Tere, ilusat hommikut ja põhimõtteliselt teeme niisuguse väikese toetava loengukese, mis puudutab siis meie alalisvoolu testi Moodle keskkonnas. Meili te juba saite, aga tuletame veel mõningaid asju meelde, mida meil vaja kindlasti teada on. Siin pildi peal muidugi sellel abimaterjalil põhimõtteliselt, esimene osa on siin selles mõttes selline ajalugu ja kõik sellised, mis iseenesest ja energia tootmine, mis omavad kogu selle elektrotehnika poole pealt tegelikult päris suurt tähtsust. Aga see kõik on selline meeldetuletus. See tähtsam pool tuleb siis, kui meil see elektrienergia tootmine ilusti siin läbi saab, et tulevad sellised elektrotehnika-alased põhimõisted. Ja siis läheb siin asi natukene keerulisemaks. Nagu ma olen siin juba varem öelnud, siis elekter on selline ühte otsapidi niisugune lihtne ja arusaadav, teist otsapidi nii keeruline ja filosoofiasse lähenev teema. 4 tähtsat elektrialast suurust on. Esimene voolu tugevus, amper, tähis I, siis on pinge, tähis U, ühik V ehk volt ja takistus. Takistuse tähis R, ühikuks ohm. Neid asju kindlasti peab teadma. Ja siis kohe tuleb selline eriti vajalik seadus nagu Ohmi seadus, mis siis omavahel seob pinge, voolu ja takistuse. Nii et seda kindlasti peaks teadma. Nii, see on siin abimaterjalis ilusti olemas ka. Mis kindlasti on selles mõttes väga tähtis, on veel üks suurus, ma ütlesin 4 suurust, on võimsus ehk P. P võrdub U korda I ja on ka ilusti seostatav nende 3 suurusega. Nii, aga toonitan ühte asja. Kui praegu räägime alalisvoolust, siis kõik need seadused kehtivad alalisvoolu puhul. Nii kui tuleb mängu vahelduv vool, hakkavad ka need seadused on küll olemas, kehtivad, aga nad on teatud erinevate variatsioonidega. Nii et sellega peate kindlasti arvestama. Selle töö juures on väga tähtis teada ka Kirchhoffi seadusi. Kirchhoffi esimest seadust ehk Kirchhoffi vooluseadus ja Kirchhoffi teist seadust ehk Kirchhoffi pingeseadust. No mis see vooluseadus endast kujutab? Kõige paremini ilmekas see pilt, mida me siin näeme. Kirchhoffi vooluseadus on, et voolude summa igas vooluringi hargnemiskohas on 0. See tähendab seda, et kui me siin seda pilti vaatame, siis on ilusti arusaadav, et siia punkti suubuvate voolude summa I1 ja I3 on võrdne siit punktist väljuvate voolude summaga ehk I1 pluss I3 võrdub I2 pluss I4 pluss I5. Nii lihtne see ongi. Nii et mitte midagi keerulist. Siin on ka muidugi toodud väike niisugune arvutuslik näide juurde, mis natukene illustreerib seda pilti. Nii, siin on ka ülesanne Kirchhoffi seaduse kohta. Okei, läheme edasi. Ja Kirchhoffi teine seadus on suletud vooluringis, on kõigi pingelangude summa võrdne pingeallikate summaga.
nii, ja mis siis see tähendab? ja väga lihtne. ülesanne Kirchhoffi seaduse kohta näitab selle kõige paremini ära. et siin on toiteallikas ja kaks takistit. ja sorry. üks hetk. nii, läheme meie oma loenguga edasi. nii et nii, ja siin ongi siis ilusti näha, et selles ühes vooluahelas olevate elektromotoorjõudude summa ehk toiteallikate summa võrdub selles samas ahelas olevate pingelangude summaga. ja see valem on siin ka väga ilusti näha, nii et ei tohiks ka mitte midagi keerulist olla, võib-olla natukene keerulisem kui Kirchhoffi esimene seadus, vooluseadus, aga põhimõtteliselt ei midagi hullu. Siis tuleb Joule-Lenzi seadust ja Q võrdub I ruut korda R korda T ja Lenzi seadus ütleb, et elektrivoolu käigus arenev soojusenergia on võrdneline voolutugevuse ruudu takistuse ajaga, mille jooksul vool läbi takisti läheb. nii et põhimõtteliselt jätke meelde, et Joule-Lenzi seadus on põhimõtteliselt elektrivoolu ja soojusenergia omavaheline suhe. nii, võimsus. võimsus oli siis P võrdus U korda I, seda ma juba korra mainisin, kus siis P on võimsus wattides, U on pinge ja I on voolutugevus amprites. ja siin on ka näide, kuidas selle näite kohta võiks siis öelda, et kuidas seda eluliselt kasutate, seda näidet. no näiteks on teil vaja osta elektriradikas, elamine on külm, tahate sooja saada, lähete poodi, ostate radika peale on võimsus 4 kilovatti. toote selle radika koju, lülitate ta sisse, panete pistiku pessa, panete nupust ta käima, natukene aega töötab ja mürts kaitsmed läbi või kaitse lülitub välja. milles oli viga? kui võimsuse valem on P võrdub U korda I, nii, kas ma olen kuulda? Olen, väga hea. siis kui P oli 4000 vatti ja pinge on 220 volti, siis arvutame välja I ehk voolutugevuse. 4000 jagatud 24-ga või 220-ga. nii, ja saame 18 amprit.
pluss-miinus seal, aga ümmarguselt 18 amprit. Siis lähme sinna elektrikilbi juurde, vaatame, et automaatkaitsmel on peale kirjutatud 10 amprit või 16 amprit. 16 kui 10 amprit on, siis väljalülitamise aeg on päris kiire. Kui on 16 amprit, siis kohe väljalülitamist ei teki. Automaatkaitse sees kuumeneb ja lülitab süsteemi välja. Nii et sellega peab selles mõttes arvestama. Võtate oma radiaatori kaasa ja lähete kauplusse ja vahetate selle ringi väiksema võimsusega radika vastu. Näiteks võtate 2000 vatise ehk 2 kilovatise ja siis peaks iseenesest ka 10 amprise kaitsmega hakkama saama. Selge see, et kui te samasse ahelasse pistikupessa on lülitatud veel kohvimasin või veel mõniga sükene või triikraud suurema voolutarbimisega seade, siis paraku nii ta on. Nii, need magnetväljad ja need ma jätan praegusel hetkel siit välja, et rohkem on see vahelduvvoolu teema. Ja vaatame korraks, selle töö juures on vajalikud meil erinevad elektroonikakomponendid ja üheks komponendiks on meil siin takisti ehk inglise keeles resistor ja välimuselt pilt on selline ilus, triibud peal, tingmärk, selline ruut, Ameerika variant on selline siksak, ühikuks oom ja tähis on R. Ja need triibud siin annavad takistile värvikoodi. Värvikoodi järgi neid on muidugi kahjuks erinevaid, ei ole ühte tüüpi ainult. Kui te leiate õige tabeli, mille järgi võite vaadata, siis värvikoodi järgi te saate ka selle takisti väärtuse öelda. Aga põhimõtteliselt on süsteem selles, et kõige mugavam ja kõige lihtsam on võtta multimeeter ja mõõta ära selle takisti nominaalväärtus. Nii et muidugi, takistid on palju erinevaid tüüpe, nagu siingi tuleb välja, et on fototakistid olemas ja kõik sellised asjad, mis teatud tingimustel takistust muudavad. On sellised takistid, mida kasutatakse temperatuuride mõõtmisel, ja nii edasi. Materjali alusel jaotatakse ja funktsiooni alusel fikseeritud takistid ja muudetava väärtusega takistid ehk potentsiomeetrid või reostaadid. Need on ka siin piltide peal ilusti näha. On lineaarsed ja mittelineaarsed, nii et ka siin on veel variandid olemas. Ja temperatuuri koefitsiendi alusel, nagu ma enne mainisin, on siis takistid, mille takistus väheneb temperatuuri tõustes ja takistid, mille takistus suureneb temperatuuri tõustes. Nii et siis on kondensaatorid. Kondensaator oli niisugune väga tore komponent, mis salvestas elektrienergiat elektriväljas ja takisti või kondensaatori ühikuks on Faradi ja kuna kondensaator koosneb 2 plaadist, siis olenevalt nendest plaatide materjalist, selle plaatide vahel olevast ainest ja nii edasi, on siis kondensaatori mahtuvus erinev. Siin on muidugi natukene pikemalt kirjutatud kondensaatori töö põhimõttest, kondensaatori töö alalisvoolu ahelas, kondensaatori töö vahelduvvoolu ahelas. Kasutatakse mõlemid pidi, aga kuna meil on praegu alalisvoolu teema, siis me seda vahelduvvoolu poolt ei vaata.
siis on elektrolüütkondensaator, kasutatakse sellist elektrolüüdilahust, mis võimaldab saavutada suurema mahtuvuse väikese füüsilise suurusega. Nende suur mahtuvus teeb nad sobivaks, et neid kasutatakse toiteallikates, kus on vaja suurt energiasalvestusvõimet ja pingekõikumiste sidumist. Samas on need polaarsed, mis tähendab, et need tuleb ühendada õige polaarsusega, positiivne klemm plussile, negatiivne miinusele. Vale ühendamine võib põhjustada kondensaatori plahvatuse või lekke ja sellega tuleb alati arvestada, et ei tohi vigu teha. Nii, siis on olemas keraamilised, siis on plastkeraamilised ja siis on veel erinevad klaaskondensaatorid, nii et kondensaatoreid on ka siin piisavalt erinevas koguses. Ja kindlasti vaadake see osa ka ennem testi läbi. Ja siis on veel omaette teema, mis on Eestis, ütleme, see nõndanimetatud, vahepeal kutsuti ta lausa Eesti Nokiaks, on superkondensaator. Ja superkondensaatori töö põhimõte on siis toodud eraldi ka siin materjalis ära. Põhimõtteliselt on ta lühiajalise elektrivoolu tulemusena suudab ennast täis laadida ja siis endast seda elektrienergiat välja anda pikema aja jooksul kui tavaline kondensaator. Nii et teda nagu teoreetiliselt saaks siis kasutada akupatareina või mingi analoogilise seadmena. Nii. Kus siis seda superkondensaatorit kasutatakse, on nagu põhiline, on see transpordisüsteemides, transpordiseadmetes, kui näiteks auto pidurdab, siis seda pidurdusenergiat kasutatakse superkondensaatori laadimiseks ja siis pärast, kui auto pidurdamine on lõppenud, siis saab seda energiat kasutada automootori tööks. Nii et siin on materjalid toodud ja nii edasi, mida nende puhul kasutatakse. Ja siis kolmas komponent on induktiivvool. See on siis põhimõtteliselt on mähis ja induktiivvool salvestab energiat magnetväljas ja põhimõtteliselt tema ühikuks on Henry, tähis on L ja sümbol on ka siin ilusti välja toodud. Nii et ja väga tähtis komponent, tema puhul kehtib kõik elektromagnetilise induktsiooni seadus, seal see magnetvälja poolus on väga tähtis. Nagu me oleme rääkinud, et kui ümber vooluga juhtme tekib magnetväli, siis kui me selle juhtme paneme spiraali, siis magnetväli võimendub ja kui me sinna sisse paneme elektrotehnilisest materjalist sellise pehme südamiku, siis iseenesest on sellega sama seis. Nii, ja siin on siis induktiivpoolist ka toodud päris. Hiljem räägitakse siin filtritest, aga need filtrite teema on ka rohkem selline vahelduvvoolu teema ja neid me kindlasti käsitleme vahelduvvoolu puhul. Nii, aga mis on nagu ülitähtis? Siin on siis näiteks elektromagnetid, solenoidid, mida kasutatakse ka alalisvoolu puhul ja
siin kasutatakse elektromagnetit siis põhimõtteliselt lineaarliikumise tekitamiseks või ka pöördliikumise tekitamiseks. aga tema töö põhimõte on järgmine, siin on solenoid, laseme elektrivoolu sisselülitamise hetkel tekitab magnetväli ja südamik hakkab liikuma. ja siin on ka need ilusti pildid, on ühesuunalise, on kahesuunalise lineaarliikumisega solenoidid. ja siis on ka pöördliikumisega solenoid, siin on pildil ka, mis teeb siis pöördenurk on reeglina kusagil seal 95 kraadi või kahesuunalised pöördsolenoidid, nende nurgad tavaliselt üle 45 kraadi ei kasutata. ja kõige rohkem levinud on need solenoidid just hoidesolenoidid all turva- või tuletõrjesüsteemides. siin on toodud üks ilus hoidesolenoidi pilt, mida siis üldkasutatavates hoonetes kasutatakse. Uks on avatud, kui hakkab tuletõrjealarm tööle, siis on põhimõtteliselt, tuleb arvestada sellega, et siis siin tekib katkestus ja uks läheb ise automaatselt kinni. ja siin on siis toodud ka parameetrid. Dioodid ja sellised asjad me võtame läbi põhimõtteliselt, kui me läheneme elektroonika valdkonda. üks asi, mida ma tahan kindlasti veel, mida te ennem kui te seda testi tegema hakkate, vaadake üle see osa, mis puudutab toiteallikaid, toiteallika tähis ja kõige see klassikaline on patarei ühekordse kasutusega. Laetavad patareid on siis juba rohkem tänapäeval kasutusel, et pole mõtet ju prügi tekitada. on liitium lipoakud, nikkelmetallhüdriid, hübriidakud suure mahtuvusega ja siis on pliiakud. Omadused laetavad ja pikaealised, saab kasutada mitmeid laadimistsükleid ja kõige tänapäevasemad on need liitiumioon ehk liitiumioon-akud, mis on kerged, suudavad taluda palju tsükleid, kasutatakse laialdaselt elektroonikaseadmetes, elektriautodes, drooninduses ja nii edasi. Puudused kõrge hind ja mis suhtes on ülitundlikud ülelaadimise ja ülekuumenemise suhtes, just ülelaadimise suhtes, mis võib põhjustada ohutusriske. Need akud ei kannata hapnikku, kui juhuslikult korpusse peaks tekkima kas või väiksemgi mõra, et hapnik pääseb akuelemendile ligi, siis need akud süttivad ja nende põlemistemperatuur võib olla siin kuni 1000 kraadi. Ja teda veega kustutada ei ole võimalik, vaid siis põhimõtteliselt ta põleb oma põlemise ära ja selleks siis kasutatakse väikeste akude puhul on ju asi lihtsam. Soovitatakse alati, et on seal läheduses, kui akumajandusega tegeletakse laadimiste ja asjadega, et oleks mingi metallanum, mille sees on liiv, et kui see akuga midagi juhtub, siis visatakse ta sinna sisse ja transporditakse välja, ja sellega on ka see tähtis moment, et nende akude puhul kindlasti laadimist ilma järelevalveta teha ei tohi. See kehtib kõikide nutiseadmete ja muude selliste asjade puhul ka, nagu te teate, et me tahame küll jätta alati vooluvõrku sisse, aga ööseks kindlasti ärge laadima jätke, et need sisaldavad ka reeglina lipoakusid ja mis on selles mõttes ohtlikud. Nii, ja siin on siis natukene
veel välja toodud erinevaid selliseid momente. aga üks asi, mis kindlasti peate üle vaatama, on jada ja rööpühenduste põhimõte. ja siin on väga ilusti välja toodud kõigepealt takistite jadaühendus, kuidas valemid kehtivad. nii, siis takistite rööpühendus, kui takistid on rööpselt, ja siis ka takistite segaühendus. noh, kuidas me arvutame kogu ahela takistuse, kui meil tegemist on jada või rööpühendusega. see on kindlasti vaja teil ennem seda testi tegemist läbi vaadata. siis tuleb siia kondensaatorite jadaühendus, kondensaatorite rööpühendus. no iseenesest mitte midagi keerulist, kui natukene vaatate seda, mõtlete, siis probleeme ei tohiks olla. ja siis kolmandaks on induktiivsuse jada ja rööpühendus. kuidas siis induktiivsus muutub vastavalt sellele, ja kõige lõpuks on siis toiteallikate jada ja rööpühendus. jadaühenduse puhul, kui meil on 25-voldised toiteallikad, siin ilusti on näha 4 tükki järjest ja siis saame siin 100 volti väljundpinget. ja siin natuke teine moment, kui me rööpühenduse puhul paneme toiteallikad, siis meil kahevoldised toiteallikad, 4 tükki rööpi, ikka väljundpinge 2 volti, aga kui kõik toiteallikad olid voolutugevusega 10 amprit, siis me saame amperaasiks 2 volti ja 40 amprit. siin oleks olnud 10 amprit ühe toiteallika voolutugevus, siis sellise puhul on pinge 100 volti, aga ikka 10 amprit jääb väljund vooluks. nii et akude puhul väga tähtis on see, et kõik ühendused oleks turvalised, veendu, et toitekanalid oleksid korralikult isoleeritud. see tähendab, et kanalid ei ole ühendatud ühise maandusega ja iga kanal on elektriliselt sõltumatu. see aitab vältida soovimatut voolu liikumist ühest kanalist teise, mis võib põhjustada seadmete kahjustusi, isegi ohtlikke olukordi, nii et sellega peab arvestama. nii, aga selle kohta ma võiks öelda, et on niisugune väikene meeldetuletus on selle kohta tehtud. ja nüüd ma soovitan teil küll, võtke endale test ette ja proovige saada siis sealt kätte maksimumpunktid. Need, kes siiamaani on testid ära teinud, on põhimõtteliselt saanud oma arvestusega ühele poole, nii et liigume järgmine kord edasi siis vahelduvvoolu teemadega. aga tänaseks kõik ja kohtume siis järgmises loengus.